Mi nombre es Cristian. Y hoy vamos a hacer un avión. A la puta. Primero lo hagamos así y lo doblamos y lo probamos, le hagamos lo que queramos. Hacemos así. Y quedamos bien de eso. Después que hagamos un triángulo acá con la línea sin pasarse, por favor, porque le voy a caer tiro. No, de verdad, lo voy a caer tiro. Y ahora vamos a doblar la otra parte sin pasarse, por favor, porque ya lo dije, voy a caer el tiro, voy a matar a su familia. Es mentira, matar a su familia no, pero caer el tiro sí. Después doblamos acá, guachín. Después doblamos acá, que salga bien perfecto. Que lo cago tiro de verdad. Después doblamos acá, hacemos lo mismo. Hacemos una puta mierda lo mismo. Gente por la cámara. Hacemos una puta mierda lo mismo. Esto. Después doblamos acá, que vean de derecho. Que derecha. Así chao un huevo. Así. Y después con el último terminamos así, ¿verdad? Así como lo estoy haciendo yo, paja. Quiero que me confundí, pero no me importa un pito a mí lo que yo haga. Así que hacemos así. Y hasta que termina así. ¿Lo vieron cómo termina así? Y nos tiramos la mierda. Gracias por ver.